Мӕргъуыссӕджы зарӕг нын нӕ зӕрдӕ хъӕлдзӕг кӕны, цалынмӕ цӕуӕм нӕ абоны хъӕумӕ. Цӕугӕ та кӕнӕм Чысангоммӕ, бӕлвырдӕй та Дменисы хъӕумӕ. Дменисы хъӕу у нӕ республикӕйы иуыл стырдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр хъӕутӕй сӕ иу ӕмӕ дзы цӕры тынг уазӕгуарзон адӕм ӕмӕ сӕм абон фӕуазӕг уыдзыстӕм. Фӕцӕуӕм дӕм, Дменис! Мӕ абоны фысым у Икъаты Ануси. Ануси тынг куыстуарзон сылгоймаг у. Йӕ хӕдзары куыстытӕ дӕр тынг рӕвдз ӕххӕст кӕны ӕмӕ ма уымӕй дарддӕр сабидоны дӕр кусы. Стӕй ма Ануси у аивадон адӕймаг, у фӕндырдзӕгъдӕг. Уӕдӕ нӕм абон тынг цымыдисон алӕвӕрд ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕмӕ йӕ фенӕм, нӕ фысым нын цы рцӕттӕ кодта. Баруа, мисс! Рахизут Абон хорз. Кос нӕм цӕут. Куыдтӕ Сымах хуызӕн уазджытӕ уарзӕм, бирӕ нӕ фӕцӕрут. Бузныг, бузныг Рахизут нӕ иумӕйагӕй. мидӕмӕ. Дӕрдтыл нӕ зилдзынӕн. Ӕз дӕм ӕрцыдтӕн, цӕмӕй дӕуӕн ӕххуыс бакӕнон. Мӕхи та хъӕуон куыстыты сфӕлтӕрон, ӕмӕ мын ды дзур хӕслӕвӕрдтӕ, стос ӕвиппайды ӕнӕзивӕгӕй хӕст кӕндзынӕн. Тынг ӕххуыс мӕ хъуыди дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Цӕмӕй ӕз зыдтой, мӕнӕ нгустӕ ныцъӕл кодтон, сӕ хъуамӕ сахур мӕ хъӕбултӕн сӕ хъуамӕ арвитон. Рахиз мидӕмӕ, кӕд дӕ сӕр бахӕссон, кӕд мын ӕххуыс Куыннӕ, ныртӕккӕ мӕхи бацӕттӕ кӕнон, мӕ псултӕ раивон ӕмӕ дын ӕххуыс кӕндзынӕн. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ерын молодой чызг охӕм куыстытӕм йӕ сӕр бахӕссон, дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Может быть, тынг фӕцой мӕ зӕрдӕмӕ замана рӕсугъд внуктӕ мынимӕ дӕ чи зоны, мӕ чындз бакӕнын, кӕд мӕ зӕрдӕмӕ фӕцой, уӕд. Хорз. Ӕз цӕттӕ дӕн, ныр мын раттут хӕслӕвӕрд. Рахиз мӕ мидӕмӕ, ӕмӕ дын цы зӕгъон, уый сараз. Хорз. Кӕд зивӕггӕнаг чызг нӕ дӕ, уӕд дам атылди. Мӕнӕ мын ам ӕрбад. Мӕ дын фенон дарӕсдзинад куыд у, уый. Уыдон сты ӕнгузтӕ, хъуамӕ сӕ схъал кӕнӕм ӕмӕ сӕ сахурӕм. Хорз. Мӕ мӕн уыдонӕй дӕр схъал кӕн, кӕд дӕ зӕрдӕмӕ цӕндзӕтты гӕнӕнимӕ дын демӕ иу хорротт. Хорз. Мӕ уыдон та куы басурой, уӕд сын хуылыдзӕй хӕссӕн нӕй. Ага, хорз. Ныртӕккӕ. Нӕ телекӕсджытӕ Ануси у дӕсны фӕндырдзӕгъдӕг ӕмӕ ӕз ныртӕккӕ бафӕлвардзынӕн, цӕмӕй нын оцӕгъда истытӕ. Эх, херам мыл тӕхуд искуыцӕй музыкӕйы зӕлтӕ куы фехъусид, уӕд мӕ куыст дӕр хуыздӕр ацӕуид. Эхе, рдӕг ныхасӕй мӕ бамбӕрста. Ага. Диссаджы цагъд нӕ нӕ кодтай. Дӕ цагъдмӕ мӕ зӕрдӕ хурварс абадти ӕмӕ мӕм тых дӕр бацыдис, ныфс дӕр мӕ бауагъта. Иры мын хӕслӕвӕрдтӕ дзур-ма, дзур-ма, мама, цы бауромдзӕнис саразынӕй. Стӕй гӕнӕнимӕ дӕ цъус цӕхӕрадон ма кӕнон. Мӕ пъамидорты хъилтӕ баззадысты. Цыппарынӕй. Мӕ кӕд ирон дзӕбӕх чызг дӕ, дӕ ныфс хӕссыс хъӕумӕ мой кӕнынмӕ, уӕд мын мӕ хъилтӕ комы цыппарон. Куыннӕ хӕссын? Дӕ цӕрӕнбон мын бирӕ. Ануси ӕмӕ ма мын дӕхи тыххӕй истытӕ радзур, куыд бацыдтӕ аивадмӕ, де сфӕлдыстадон фӕндаг. Цоколты зӕгъон чи дӕн, уый. Икъаты Ануси Антоны чызг. Уӕдӕ дын фыссӕг Икъаты Володя дӕр? Фыссӕг ме фсымӕр Икъаты Владимир уыдис ӕрмӕст фыссӕг нӕ уыдис, уыдис ирон патриот. Йӕ уд лӕвӕрдта Ирыстоны тыххӕй. Мӕ ныууагъта хорз сывӕллӕттӕ, йӕ чызг Икъаты Мадинӕ, уый дӕр зары тынг рӕсугъд. Иннӕ фсымӕр лӕппу Туикъаты Ибрагим, мӕнӕ ирон дӕн чи зары, уый. Мӕнӕ раджы уыди Малаховмӕ, мӕ уд дӕр азагъди ирон зарӕг. Мӕ сӕ ӕз тынг буц дӕн. Тар уӕрӕх мын фӕцӕуӕд. Ӕз гыццыл ӕрмӕ уарзтон музыкӕ тынг. Мӕ фыццаг хатт мын балхӕдта Владимир гыццыл фӕндыр. Мӕ мӕсте бакодта музыкалон скъоламӕ ӕмӕ уже экзаментӕ барӕджы кодта. Мӕ Ӕлборты Феликс уыди уӕд директор музыкалон скъолайы. Ӕмӕ куыст проверка кодта, мын афтӕ там экзаментӕ нӕ хъӕуы, там ус пособничество там ӕй ныууадз. Ма ахуыр кодтон музыкалон дӕр горӕты. Стӕй чызги сӕры зонын нӕ вӕймӕ. Нырма мыл 80 цыди, афтӕ чындзау цыдтӕн. Ис мӕ ныр сывӕллоны дыууӕ лӕппумӕ иу чызг. Мӕ чызг мӕ лӕппу фесты экономический университет Дзӕуджыхъӕуы. Кӕстӕр лӕппу та фӕци юридический факультетмӕ следователӕй кусы. Ис мын авд внукы, мӕ дыууӕ та правнуктӕ. Ага. Ӕмӕ ма мын бӕлвырдӕй де сфӕлдыстадон фӕндаджы тыххӕй ноджы истытӕ радзур. Герын бирӕ адӕм куыд цӕгъдын байдайынц кӕнӕ музыкӕйӕ уым удӕнцой уарынц. Музыкӕ у адӕймагӕн йӕ цӕрӕнбонтӕ даргъ кӕны. Ӕз кусын 25 мӕ 200 азы директорӕй Дом культурӕйы. Мӕ сывӕллӕттыл афтӕ сахуыр дӕн, ӕмӕ мӕ бон нӕу сывӕллӕттӕ куы нӕ уынон. В общем, мӕ лӕппутӕм тынг кӕсы, нӕ сӕ фӕнды, зоны иунӕгӕй цӕрон. Мӕ уды хой раджы фӕзиан, иу авд мӕ 20 азы размӕ. Мӕ зон вӕййын иунӕгӕй. Фӕлӕ уарзын ам, зон райгуырдтӕн, ам зӕронд кӕнын мӕ нӕ фӕнды, ныууадзон ам. Мӕ цалынмӕ мӕ бон уа, уӕдмӕ ӕз мӕ куыст нӕ ныууадздзӕн. Стӕй мӕ бон куы нал уа, уӕд дӕ вынужденный дӕ уже. Уӕдӕ тынг хорз. Ӕмӕ ма бирӕтӕ музыкӕйы ссарын байдайынц сӕхицӕн удӕнцой, ома куы зарын байдайынц, уӕд сӕ зындзинӕдтӕ дӕр ацӕуынц. Цыфӕнды ӕнкъардой, уӕддӕр фӕндыры зӕлтӕ куы фехъусой, уӕд дӕм урсдон цӕудзӕн. Мӕ мын тынг йӕ хъуыдыйӕ адӕймагмӕ ӕвзӕр хъуыдытӕ. Уӕд райсом мӕ фӕндырмӕ мӕхицӕн ацӕттын мӕ настроени фӕивын байдыдта. Махӕн дӕр нӕ зӕрдӕйы уаг фӕивта дӕ цагъдмӕ. Мӕ бон у мӕм гыццыл зонгӕ дӕр акӕнын. Кӕд гӕнӕн ис. Физонындӕуыл, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕн. Уӕдӕ мын тынг ӕхсызгон у. Стӕй сӕфтӕ иумӕ бабӕттын куыддӕр нӕ фӕхъӕуы. Ӕз хъилы рбахӕссӕм, мӕ ном сывӕрдзыстӕм. Мӕ сӕ хъигили суӕндзыстӕм. Кӕд уӕдмӕ нӕ бафӕллайуӕд. Мӕнӕ дзы мӕхи ирхӕфсын. Стӕй дӕр ахӕм диссаджы зардмӕ. Дӕ хуызӕн дзӕбӕх чызгемӕ дӕр куыд ныууагътой, куыд ничи доскӕфты фӕци. Хорз цырдкъух дын и, уый хӕлтӕ нӕ уыдтӕ. Ндӕр адӕм идӕм олсгӕ дӕр не бауындай. Цӕмӕннӕ? Бирӕ фезмӕлд нӕй, ндзыгы митӕ кӕнын байдыдтой мӕ уӕд хистӕртӕ мӕсты фӕкӕнынц. Ирын сӕ алчидӕр сӕ ӕндӕр-мӕндӕр хуызон аразына, мах та сӕ афтӕ ӕрдӕгтыл саразын байдайӕм. Чи куыд аразы, чи куыд аразы. Бирӕ дӕр нитки ауадзы, ме стъиостӕ лалыг кӕны, фӕлӕ дзы афтӕ сахуыр дӕн мӕ, афтӕ мӕм ӕнцондӕр кӕсы вообще дӕр. Стӕй афтӕ хӕрзаддӕр фӕмбойдонц. Уӕдӕ, уӕдӕ. Хорз, хорз, хорз. Просто сты. Нормально. Вообще, ӕвӕццӕгӕн, дӕ чындзогӕн сывзӕрдзӕн. Хӕсгард адӕймаг. Мӕ чызг мӕнӕ дын хӕсгуырд. Дӕ къух дзы молыкки. Нӕ. Мӕ мын адон нылхынцъ уыдысты. Афтӕ сӕ ӕнӕхъӕн ӕлхынцъ кӕнын иумӕ. Ӕлхынцъ кӕнӕ сын здесь хос кӕнӕ. Сӕ бӕттӕнтӕ уыдысты гыццыл. Мӕ дзы цъус раппара бамӕч, уӕле дзы цъус раппара. Ага, все. Уыдон ӕлхынцъ кӕн. Цӕмӕн арӕхстджын дӕ? Уымӕн ӕмӕ мӕ бӕттӕнтӕ дӕргъдӕр кодтой. Мӕ мӕсыг кӕсӕд сыфсӕрвӕй, мӕ нозын мойдон куы. Мӕ мол кӕсуй. Йӕ бӕттӕнтӕ гыццыл сты тӕккӕ-тӕккӕ. Раудзӕнис. Мӕн афтӕ къухыл коздухынц. Ага. Все, ай молодчина. Афтӕ куыд сахуыздӕн. Enu я староста, фӕлӕ ма мӕн адонӕй дӕр фенӕм. Адонӕй дӕр? Уӕдӕ, уӕдӕ. Мӕн ой то, сынце, сорозым ой да. Мӕнӕ грипп код, дӕ хъуыртӕ куы рисует, куы бон зират хъуыртӕ сдзӕбӕх вӕй. Мӕн адонӕй дӕр фен. Мӕ уыдон та куыд? Уыдон дӕр? Уыдон дӕр охол кӕнӕм. Цардын цу вӕйн бойдӕ куы сӕ схол кӕнӕ, сӕ бӕттӕн цыппормӕ бахусуй. Кӕнӕ бынот нӕ вӕй, фӕлӕ бӕттӕн лынцундӕр. Рухсдӕны суцу? Не. Не дӕ хъӕуы? Оди. Ага, ой. О. Йын тынг бынмӕ ма оц. Ода? Мӕ сӕ уырдӕм оц. Двойное нӕ хъӕуы фидорын даху. Мемӕ нофтӕ. А, хай, айӕфтӕ. Цусӕй фӕцыбыр кӕн мӕ. О. О, мӕнӕ хор рауайдзӕн. Мӕн афтӕ нӕ? Ноджы фӕцыбыр фӕиддӕр кӕн. Удобней дӕр дын мӕн айас все. Ага. Мӕ ӕлхынцъ дӕр нӕ хъӕуы? Мӕ уже ӕлхынцъ, по-моему. Ой. Иу хуызӕттӕ кӕнӕ Иу хуызӕттӕ мӕ сӕм сте мӕнӕйттӕй дӕр бофтон. Черносливотӕй дӕр. Абохал кӕн золгицын мидӕмӕ баойу. Хорз. Ага. Диссаджы хорз сылгоймаг у, афтӕ мӕм рӕдауӕй дзуры, уый мӕнӕн тынг ӕхсызгон у. Стӕй ма мын дзоргӕ дӕр кӕны, цӕгъдгӕ дӕр кӕны, ӕмӕ мӕ куыст хорз цӕуы. Куыстытӕ дӕр мын ӕнцонтӕ дӕтты. Хӕмпӕс бирӕ уарзта. Куыд фӕдзурынц, дыууӕ дам хӕргӕ, иу та дам аразгӕ. Цомма мӕ нӕ уынӕд ма цы хӕрзад хус дыргътӕй куы ахӕрин. Хорз. Рауади дин? О-хо-хо-хо-хо. Мӕ зӕрдӕ дӕ тынг рухс кӕны. Горӕттаг чызг афтӕ алчи нӕ арӕхсы. Фаг у мӕ чызг. Хорз. Кӕд дӕ къухтӕ нӕ фӕрыстысты? Но нӕ фӕрыстысты. Афтӕ бӕтгӕ хъуамӕ бакӕнӕм. Молочевалия бабӕтта, да? Иди хъуамӕ де морвиту. Слушай, дарддӕр нос. Ага, о. Фыццаг хатт ӕвналыс мӕ ӕгӕр хорз дӕр арӕхсыс. Хъӕуын куыстытыл чи нӕ фӕзыны. Ирмам куыд уынгты сарӕх сай мӕрзынмӕ. Обен кӕсӕрстӕудон дӕр рохӕс. Так. Ин dag рохӕсса. Ин сӕ рохӕсмӕ сӕ мӕ ном сывӕр, або куыд сӕ сывӕр ис? Ӕртӕккӕ. Цалдӕр ссӕдзыдысты? Ой. Ой, ой, молодчина. Сывӕр у сӕ. Тӕккӕ спиныл бахӕсдзынӕн, мӕ дын ӕххуыс кӕндзынӕн. Тӕккӕ. Ме нгузтӕ сцӕттӕ кодтон, ныр та сын каско кӕнисӕн. Ерын кас сараз, ӕз дын ӕрбахӕссӕн ӕртӕккӕ. Омгӕнӕни рухсы служу. Куыннӕ, ой, ой, ой. Ага, сыгъди. Павлы хицӕн. Ага. Айуан афтицӕн ӕфсиры дон у хуымӕтӕджы дон дӕр ма? Нӕ, ӕз никуы никкӕнын вообще дӕр. Ме фсымӕры лӕппу Русик Икъоты кӕдӕй зонут? Дзӕджыхъӕуккаг. Ӕмӕ даже иу гром дӕр куы бафтай, донӕттӕ дӕр базоны. Ӕз уӕд нӕ бахӕры. Икъондонӕн бафтыдтай, мӕ нӕ зӕн. Сентябры алы сывӕллонӕн дӕр скъолайы 65 сывӕллоны. Снарход дӕр сентябрмӕ рырвиты хцатӕ алы сывӕллонӕн дӕр. Уый ам Дменисы скъола? Дменисы скъола, ну, ардыгон у, ардыгӕ цӕугӕ. Уый та иннӕ фсымӕры лӕппу. Уӕдӕ тынг хорз. Мах уыдыстӕм фарастӕй. Ӕхсӕз ӕфсымӕрмӕ ӕртӕ хойы. Ӕмӕ стӕм цыппар. Дыууӕ хомӕ, дыууӕ ӕфсымӕры. Стӕмтӕ цӕмӕй дын? Аба бакӕсунтӕм, куыд аразыс кас? Сӕкӕр дӕр мыл ныккӕнут. Нӕ, сӕкӕр нӕ хъӕуы, нӕ. Ды касыл дыууӕ стакан нӕ фӕкӕныс, ӕз дыууӕ стакан фӕкӕнын. Иу литрыл дыууӕ стакан ссад, хо. Уый куы ахуравӕд. Афтӕ просто куы араза, та уӕд хъӕуы. Иу мӕрдӕг. Дӕ нохӕн бӕркадджын къухимӕ гӕнӕнимӕ бӕззы райа. Хорз, мӕ чызг, архайа, баздӕм ӕрбацӕудзӕн. Мӕнӕ ацырдӕм райстон, афтӕ мын ӕнцондӕр у. Кӕм дын у? Мӕн афтӕ мӕ къухы. Стӕй кӕд ведрайа, уӕд мӕ мӕнӕ бафтаудзыстӕм. Йӕ кӕстӕртӕ ныхас куы нӕ мбарын байдауынц. Пецыл тагъддӕр у, пецыл. Хуссугтӕ сты мӕ пецыл тагъддӕр у. О, мӕ йӕ уырдӕм ахӕсдзӕн. Ахӕсдзынӕ? Ӕз дын ахӕссо ви дӕхӕдӕг. Хорз. Урушкотӕ хотӕр не сты. Все нормально, рауай. Там дын тагъддӕр. Мӕнӕ афтӕ ам тӕвддӕр, офу мӕнӕ рафыхтай та. Кӕмӕ дзы зибан зӕроны хус. Тут парумсуктӕ сты. Ӕри цъус дын ӕххуыс кӕнын, мӕ чызг, ӕри. Тынг бӕзджын у? Аба. Ӕри, ӕри, мӕ чызг. Ӕри гыццыл дын ӕххуыс кӕнын. Ӕри ныр мӕхӕдӕг. Цыма мӕ цъус хъӕуы. Ссад ӕххуыс уыди, кӕсойнаг ссад уымӕ. Иу ссад уымӕ бӕзджын кӕны хӕсса дӕр. Такала мӕ чызг бафтауон гыцци. Ӕри. Гыццыл ма йӕм бафта. Уый дын дзӕбӕх уыдзи. Имӕ бодзӕм иу 10 минуты, цӕмӕй сфыца. Мӕнӕн ма скъуыдтӕ кӕнут, кӕнӕд фыцын цух куы скъуыдтӕ кӕнын уӕд. Ӕмӕ цӕуылмӕ фыцгӕ кӕны, уӕдмӕ ма нын ӕй радзурон усигеры ныц алӕвӕрд исынӕй хӕдзармӕ куы ныццӕуӕд, афтӕ фӕллад вӕййы, мӕ бон ницуал вӕййы аразын. Ды та дӕ хӕдзары куыстытӕм дӕр рӕвдз дӕ. Ӕмӕ хъӕуы клубы фӕндырдзӕгъдӕгӕй дӕр нӕ? Ма дӕ сусӕгдзинад цӕй мидӕг? Зивӕг цуи нӕ зонын. Зивӕг цуи нӕ зонын. Ин молодежь куыд дын ӕз зӕгъон, мӕнмӕ дис фӕкӕсы, холӕ зивӕг кӕны. Зивӕг цузи вообще дӕр нӕ зонын. Фыццаг адӕм тыхджындӕр уыдысты. Ома уый цӕмӕ гӕсгӕ? Ӕвӕццӕгӕн, воздух дӕр ӕндӕр уыди, ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕг ӕндӕр уыди. Ир рӕстӕг дӕр фӕивта, молодежыл дӕр худӕн нӕй. Рӕстӕг тынг ӕвзӕр у, ӕмӕ сын ӕз тӕригъӕд кӕнын. Мах уӕддӕр хуыздӕр рӕстӕджы цардыстӕм. Мах уыдыстӕм фараст сывӕллонмӕ, цардыстӕм мӕгуыр. Мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд уыдысты хуымӕтӕг зӕхкусӕг лӕг. Мӕ цухтӕ дӕр уыдысты, фӕлӕ мах афтӕ никуы рохатын кодтам нӕ мадӕн, мӕнӕ нӕ уый хъӕуы, кӕнӕ нӕ уый хъӕуы. Зӕгъӕм, хӕринаг цъус уыди, уӕдӕ кӕрӕдзи хатырӕй нӕ хордтам. Мӕнӕ кӕстӕр бухара, мӕнӕ кӕстӕр бухара. Мӕхи кӕстӕртӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ фылдӕр фесӕфтой мӕ наци телефонтӕ. Ома уый нӕ ныры взонг фӕлтӕрӕн сӕхи аххос нӕ, фӕлӕ рӕстӕг, дуджы аххос нӕ. Дуг тынг ӕвзӕр у, сын тынг тӕригъӕд кӕнын эн молодежи. Диссаг кассарызта. Мӕ ма нӕ хуыздӕр. Мӕнӕн чи зоны, афтӕ нӕ рауадаид. Фагӕн уый. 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 Мӕ уӕддӕр хъуамӕ фыццаг цалынмӕ иннӕтӕ ахуырой, уӕдмӕ. Уӕдӕ райдайӕм. Ахурын райдайӕм, фӕлӕ. Уӕдӕ, уӕдӕ. Уӕдӕ. Ерын хойме ауындзгӕ. Фӕлӕ, фӕлӕ, мӕ чызг, фӕлӕ, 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 фӕлӕ. Фӕлӕ. Мӕнӕ хордыгӕй кӕн. Цъус-иу бауадздзынӕ. Ӕз омыртӕккӕ дорикъо сывӕрдзынӕн. Мӕнӕ лӕфтӕ рохӕцдзынӕ. Стӕй хо. Ӕз дын ӕххуыс кӕндзӕн. Цъуппырдӕм ыл бавгӕ. Ноджы, ноджы цъуппырдӕм бавгӕ. Ды кӕмӕ ды сӕ зохы? Нӕ, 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 мӕхӕдӕг, мӕхӕдӕг, мӕхӕдӕг. Алцыдӕр мӕхӕдӕг. Ӕндӕр дӕр афтӕ не уӕндзӕ, мӕ хъуцау хилтӕ. Нӕ, мӕ. Ена видыгӕ мовнол. Моем внал. Нӕ, дын дызгъуын таудзен. Мана. Моем, ене бозофта всю. Кӕронӕй сӕрырдӕм. Быттыгӕн фогу. Фогну. Эндензиз сахуру, цӕмӕй афтӕ саразӕттӕ. Иринӕ уидыгӕ мо бавно. Мӕдӕр рӕсугъд рацу. Мӕ къух сыгъди мӕ уымӕн бавнӕлдтон. Нормально. Фӕллаг кӕрон. Ды уӕддӕр тӕвдмӕ дӕр фӕразондӕр дӕ. Ӕз сахуыр дӕн уже. Фыццаг мын цъуппырдӕм бакал. Ене видыгӕ мол бавна. Сухоне баодзӕгтӕ. Имӕ Мари. Имӕ Мари. Ахур де, де ахур. Хорз. Сарӕзтон сӕ гыццыл мын бынтон рӕсугъд не сты, фӕлӕ уӕддӕр ӕвзӕр не сты, нӕ? Хорз сты. Горӕттаг чызгмӕ абаргӕ тынг рӕсугъд сты. Ӕз дӕ уый хӕлдӕр нӕ уыдтӕн. Нормально. Ермон кӕдмӕ помидорты хъилтӕ сисай, аккуратно. Ӕнӕ мӕнӕ дзидӕр асастай. Уӕд ӕ фондзӕй бафиддзынӕ. Хорз. Цом, сисӕм сӕ. Фӕткъуы тонын тафон мӕм куы рбацыдай, уӕд фӕткъуытӕ ӕртонын кодтай. Фӕлӕ баззадысты афтӕ сӕрыл. Алцырагъмӕ нын ссӕрибар кӕн. Вот так. Мӕнӕ афтӕ. Перчаткӕтӕ nicht versucht. На, мама, цӕмӕн хъӕуы? Еныр хъӕууон цард дӕуӕн дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, нӕ дӕ фӕнды? Ӕз горӕтмӕ кодтой, ӕдафонмӕ раджы амардтай мӕнӕ, ферох кодтай куы уже. Иу ран бадын мӕ бон нӕ, ӕз райсом куы сыстон, цахъхъом ахизон цӕхӕрадонмӕ. Мӕ йӕ фыдӕбон у ма уый аргъ у. Ох, мӕ фыдӕбон лӕз ӕппындӕр нӕ хъуыды кӕнын. Просто удовольствие ис адӕймаг. Цӕмӕй хъӕуы цардӕй? Уӕдӕ, уӕдӕ. Ӕмӕ ахӕм Дменисы рагӕй цӕрыс? Ӕз ам райгуырдтӕн, ам базӕронд дӕн. Ой, ой. Ӕз иу бон дӕр никуы цыдтӕн. Мӕнӕ просто кӕддӕр мӕ сывӕллӕттӕ раздӕр ёрӕх цыдысты сывӕллӕттӕ. Внук дӕр цӕуынц сӕрды, фӕвӕййынц ам 10 бонтӕ. Ӕвдын чындзоки. Бузныг, дӕ къухтӕ фӕрнӕй фӕдар, мӕ чызг. Ермон кӕд мӕ уынг ныммӕрзай. Уӕдӕ, уӕдӕ. Раздӕр-иу чындзытӕ сыхӕгты уынгтӕ дӕр мӕрзтой. Иу дзӕбӕх цъырын дӕр ратдзынӕ. Хорз. Хай нурыты бынат уыди, нурытӕ скалдтой. Мӕ дзы фӕстӕмӕ пъамидортӕ ныссагътой, мӕнӕ цырӕгътӕ. Мӕ мын уыдон хуыздӕр уыдысты. Бындзытӕ дӕр нӕм и. Бензетӕ. Мидхӕрмӕ дӕр имӕ ӕрбацӕут. Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй. Уый та у мӕ машинӕ. Азтӕ мыл гӕр бирӕ цӕмӕ мӕ цӕсгом нал бахъӕцыди, рулыл сбадын. Мӕ лӕппу мемӕ хыл кодта, мама, сахуыр кӕ, зӕгъы. Уый дӕр та мӕ рахаста дынджыр цъылын. Хуымӕтӕджы цъылын сӕ никӕмӕ и. Хӕстӕ хорз у, хорз. Цъусӕй бапырх кӕн. Уӕдӕ уым райдауын. Ӕддӕм уал ацӕм, уӕдӕ. Цу. Херын дын мӕнӕ цъылын. Дӕ хъарумӕ дӕхӕдӕг. Мӕнӕй сыфтӕртӕ бирӕ иронмӕ сӕртымбыл кӕн. Хорз. Уӕдӕ ам пырх кӕнын. Пырх кӕнын ӕй нӕ хъӕуы. Мӕнӕ дын цъылын. Мӕнӕ кӕронӕй расӕрфат, сыфтӕртӕ ӕртымбыл кӕн дзӕбӕх. Цӕмӕй мӕ сыхаг зӕгъа, цы дзӕбӕх рӕсугъд чызг та мӕ марзта. Хорз. Вот. Ага. Мӕнӕ сӕ хордӕн сисерин. Уивгӕнынмӕ цыдӕр арӕхстджын нӕ уивгӕнынмӕ. Мӕнӕ цыбырдӕр ӕсивгӕ. Уӕдӕ? Чызг та хорз чызг. Главный арӕхстджын дӕ. Ага. Еныр та мидӕгӕй, нӕ? Абакатродын ӕрхъуыды ис. Цӕмӕн ис? Ӕрхъуыды дын ис, ам хуызӕ фӕндагыл нӕ ныуадздзӕ. Ӕз алцыдӕр мидӕгӕй запись кӕнын, цӕмӕй йӕ зона. Мӕн аци цӕунӕй ныссӕрдзынӕн, ӕмӕ мын ӕнцондӕр у. Уый нӕ, уый уенге нӕ, мӕнӕ дын зындӕр ратдзӕн ныртӕккӕ. Уый те. Уыцы фӕрсти. Мӕнӕ дын ӕндӕр дзулы. Вообще тынг фӕнды мӕ чындзӕй бакӕнын, куыд кӕсын, афтӕмӕй. Мӕ сымахӕн уынг нӕй горӕты. Куыннӕ нын ис? Ой. Мӕ цафон сыстын байдайс райсом. Райсом? Ӕз уарзын чындз райсом раджы хъуамӕ сыста, цалынмӕ ӕфсин стаатмӕ. Ма раджы сыстын ӕз дӕр авды. Ой. Авды рӕгмӕ у. Ӕз фондзы сыстын. Фондзы? Ма дӕм куыстытӕ дӕр фылдӕр ис. Уымӕ сахуыр кӕн, ахъуыды кӕн. Дӕу иуылдӕр тынг рӕдау, хъӕлдзӕг сылгоймаг хонынц. Мах дӕр нырма не рбахызтыстӕм, афтӕмӕй ныл дӕхионы ӕмбӕлд скодтай, фӕцин ныл кодтай. Ӕмӕ ныры зын рӕстӕджы уый ӕнцон нӕу. Ма мын ӕй зӕгъ, дӕ сусӕгдзинад цӕй мидӕг ис? Дугы зындзинӕдтӕмӕ нӕ кӕсгӕйӕ ахӕм хъӕлдзӕг, рӕдау сылгоймаг куыд дӕ? Фыццагдӕр уыимӕ адӕмон гуырцӕй цы рахӕссы, афтӕ семья бирӕ зависит кӕны. Мах уыдыстӕм хъӕлдзӕг бинонтӕ иуылдӕр, музыкӕ уарзаг иуылдӕр. Мӕ мад-иу радиойы цӕгъдӕг фехъуыста иу кафыди гуынд. Добрыйдзинад у гуырсӕрыл хӕсгӕйӕ. О. Стӕй ноджы ма зӕгъон, хъомылдзинадыл бас тынг бирӕ у. Мӕнӕн мӕ мад дӕр ахӕм уыди, добрый ус. Фӕндаг лицаг нӕ уагъта, тыххӕй сӕ кодта хӕдзары. Целен не хсерен, цӕмӕй ды замечани ма зӕгъон. Хорз. Ӕмӕ фӕрсырдӕм бохъил кӕнут йӕ хо. Дӕ сабухтӕ ранхъӕвз. Цӕмӕй дӕ мӕ зӕрдӕ ныффыссун. Хорз. Стыр бузныг. Бузныг дын афтӕ хорзӕй ныл кӕй сӕмбӕлдтӕ, афтӕ рӕдауӕй. Ныфс нӕ ис ӕмӕ дӕн феххуыс кодтам ӕмӕ дын нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъы, цӕмӕй дарддӕр дӕр афтӕ дӕ рӕсугъд зардӕй адӕмӕн сӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕной. Ӕмӕ мӕ ныфс ис ӕмӕ мӕ дӕ зӕрдӕйы ныффыстай. Уӕдӕ, 100%, ой. Ирын мохмӕ афтӕ, ирон ӕгъдау афтӕ у. Уазӕг дӕм куы рбацӕуа, уӕд уый гӕнӕн нӕй мӕ дуары ӕрвита. Мӕнӕ нӕм мидӕмӕ рацӕут. Мӕ басихур кӕнӕм, ӕз дӕр нӕ бахордтон сихоры, сымахмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн. Мӕнӕм рахизут мидӕмӕ. Хорз. Мӕ алӕвӕрд ын ӕппӕты тынгдӕр отдзыхӕй уарзын. Цыфӕнды хӕдзармӕ ма боцан, иуылдӕр мын сывӕрын байдонд диссаджы фынгтӕ. Рахизут мидӕмӕ. Диссаджы цагъд нын акодтай, раст фӕзӕгъынц, курдиатджын адӕймаг алцӕй мидӕг дӕр курдиатджын у. Ӕмӕ дын дарддӕр дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй дӕ хъуыддӕгтӕ дӕр афтӕ рӕвдзӕй ӕмӕ дӕ куыстытӕ ӕххӕст кӕной ӕмӕ дӕ рӕсугъд цагъдӕй та адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕной. Бирӕ мын фӕцӕрут сымах дӕр. Стыр бузныг, афтӕ хорзӕй ныл кӕй сӕмбӕлдтӕ, ныфс мӕ ис, ӕмӕ дӕм исты фӕкастӕн. Хорз. Вообще, стыр бузныг дӕн дӕр. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдтӕ. Дӕ хуызӕн ирон чызджытӕ Ирыстоны бирӕ цой, ӕнӕ морӕхдӕр цы цот. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ, тынг ӕхсызгон мын уыди. Ӕмӕ фӕндараст фӕут. Ӕнтыстытӕ Хуыцау раттӕд ӕнтыстытӕ. Бузныг. Ныфс ма ма ис, мӕ зӕрдӕй дӕр ныффыста. Мӕ зӕрдӕй фыста, мӕ дӕ фӕкӕндзӕн, уый зон. Хорзӕй баззайут. Хорз мын ӕмбӕлут.